Nā te kaha o te marangai i ngā wiki kua hipa ake nei, ka whētētēhia atu ētahi o te hunga e noho ana ki te huarahi o Muriwai i Whakatāne i ō rātou kāinga ki wāhi kē atu. Heoi, mohoa noa nei kei te horo tonu mai ngā pari i muri ake i ō rātou kāinga. Nā te horohoro tonu o tēnei pari whenua, tērā pea e kore e āheitia ētahi o te hunga kua whakawāteahia kia hoki atu anō ki ō rātou kāinga mō tētahi wā tino roa. Koinei te aroha ake, ake nei tātou te tangata, me āta whakarongorongo tātou ki ngā tohu. Me āta whakaaro ake he aha rā ngā tohu kei muri hei tohutohu i a tātou. Nō te tuarima o ngā rā o Akuhata, ka tīmata te horo o tēnei pari whenua, ā, e horo haere tonu nei. Tēnei takiwā he nohanga kāinga, i nōhia e ō tāua tīpuna, otirā ko te ingoa Māori mō te rohe whānui katoa o konei, arā, ko te whare o Toroa. Ko te kāinga i whakatūria e Toroa tōna whare, me tōna whare wānanga. Tēnei wā kei te noho wahangū te hunga kāinga kua pā nei ki ēnei raru nui. Nā runga i ngā tohutohu a te Kōmihana Rū Whenua. Hoi anō hoki i runga i te āhua kei te haere tonu tēnei take, kāre anō kia mutu noa. Ko te tū o Ngāti Awa o tēnei kaupapa, mehemea he āwhina atu anō, Ā, kei konei te iwi o te wā kāinga hei manaaki, hei tautoko i a rātou. Ahakoa he take tēnei kei roto i ngā ringa o te Kōmihana Rū Whenua, tērā pea he kōrero atu kē mō ēnei tū āhua e pā nei i ēnei rā. Koirā pea tētahi o ngā tohu, ētahi āhuatanga kua kore e taea te karu tangata, e kore e taea te kite te karu o te tangata, engari kē mā te matā kē o te wairua, kei reira pea ētahi whakamārama. A te roanga ake o tēnei wiki, ka puta anō ai he rīpoata mai te Kōmihana Rū Whenua. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.